Teisipäeva öösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, puhub nõrk läänekaare tuul. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, puhub nõrk edelatuul. Õhusooja on 5 kuni 7 kraadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadini. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4 kuni 6 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 1 kuni 3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 7 kuni 9 kraadini.